Nah, ulung pedalem duduk. Hah? Bali. Ih, orang jorok-jorok. Om Swastiastu. Hah? Arak. Arak apa bir? Aduh. Om Swastiastu. Ya, daun-daunnya terus sedang itu terus tuh. Oh, dingin. Ulang, Pok, yang daun. Penek lima ngoyong. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Penabuh ngoyong siap. Anu jujuk-jujuk tuh. Om Swastiastu. Sehat. Oh, pasti lagi ngencah tuh, tawang lah ya, nu. Pasti pasti tahan betul. Gisiang, gisiang, Gus, gisiang, Gus. Gisiang, pasti nggak pesu itunya. Om Swastiastu, Bapak Ibu dauh nih. Oh, nah tenaga. Oyong itu selalu magedi banyak. Di muka Om Swastiastu. Oh, berarti sing ada ngajang-ngajang ya. Om Swastiastu. Oh, ini marah semangatnya apa penonton tiap dauh nih. Ulang buat dajan Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, yang kene, oh, tolih nak nih, tukang sotong, tukang sotong. Tukang sote ngelen munyine gede-gede sajan, padahal awakne gede-gede masih tuh. Nggih, malih pisan sareng sami niki ajagang seni budaya Bali mangkin ajak dumun untuk Om Swastiastu. Om Swastiastu malih pisan. Nasi co pangnya endang. Untuk ujan balas seling-seling payu ya kal ngayah. Ternyata dini ada kolam renang. Sing ngengken, yang penting maan ngatur ngayah. Suksema jero mangkun tiang. Nggih, benjang lah malih nggih. Yang sing ada jero mangkun ada sing kene-kene nak ragane seneng dok ngengken tiang man. Kadang pang telu pang pat, wong pakai nak nyak ragane tu. Nak kena celonarang, bangkung palu, pang, nak makejang upah, oh. Tapi sajan luung nak makejang sing ada sing gratis konyang seken. Sing kasal bo jero mangku bo arsa ring hiburan api ja harus ada masalah pipis nomor sekian. Mangkin tiang ngadot ngatur ngayah, tiang pang bisa kebiasaan tiang kengken, tiang ajagang niki, terutama niki penabuh tiang sareng sami ne lulu bagus-bagus nih. Oleh. Oh, sing mana sih kan wong gamane? Kopi bo, jaja bo. Inggih, jaja dumun pang ten tiang liu munyi mangkin tiang wénten niki ring jagat Dirah, ngiring sesuunan tiang sané maselengan Sri Walunating Dirah ngajak nyaman di tiang I Rarung bangun apa kerjané bes. Lah. Itu kebang. Ada kebang tuh. Lah. Hiang. Énggal, nah énggal. Sajan sada diadéng-adéng mara malunan nyi pesu. Men éngkén. Kija kala meken, kija kala meken, kija kala meken, kija kala meken. Man ini nak énggal-énggal nak dia berasa bayuna ujan dengan bir ulung. Heran sama kamu ya. Éngkén. Habis kamu itu cerewet banget ya. Sing cerewet, naon énggal-énggal pang sing kadung seruman kok gitu. Dia berasa bayuné. Boge brasa, boge brasa, boge brasa. Nah, énggal aé. Alus nak anglunin nyama. Oh, gitu, pengen. Ajan alus, lembut, pang jegég. Lo. Ilo. Ulang, ulang, ulang. Lo. Lo. Nah, gitu. Ba alus tong munyi sing masaut. Lembut, tak kurang lembut. Lo. Oh. Ini gua sampai ini. Ada gua sampai ke ini nih. Nyarannya sampai. Ya, oh, sampai munyi tuh. Leh, ban nyang munyi, tawangi nyemak munyi. Aing, um, nyemak apa tuh? Ngebas tadi ada not. Oh, gitu, bang munyi lo, nah. Lo, lo. Iya. Oh, munyi lo, jani. Ulang. Énggal lo. Ulang. Ulang apa nih? Munyi ya, matur. Oh, lo. Oh. Di sini. Dingahnya, dingahnya, dingahnya. Éngkén. Dingahnya, dingahnya. Ah. Pada boh, ah. Éngkén. Anyang-anyang not. Ulian dingah munyi. Ah, ini gitu kan. Mendesah, mendesah dan tuh. Ba. Hei. Uli ja yang pesu jani nih. Uling di tengah ke sisi. Aduh, sing bani, Ma. Ujang sing bani pesu-pesu. Ah, banjir. Sing éngkén nyableb-bleban nih. Engsap ngebohil, san. Énggal. Nyaman, aman, aman, kita ngayang, ngayang, ngayang di tunah, Rai. Bantos semua dini énggal-énggal, Rai. Cerewet saja, dah. Iya, ulang cerewet énggal, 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 Rai. Manah titiang. Napang kéto suba lo, lanjaran lagi ngantri ngatur ngayah dini lo. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Boleh, boleh, penabuh, boleh, penabuh, boleh, penabuh ini, sing penabuh uli dija nih. Uling peguyangan. Nyén ngorang peguyangan. Macampur. Awak nih. Macampur. Nyén ngorang. Ya, ngorang-ngorang. Eh, gado-gado dan penabuh tuh nani. Tuh, macampur ada. Ada penabuh uli di Selat Pasih. Ling Ruso. Sing. Ling Jo. Banyuwangi. Iki ling Banyuwangi penabuh. Oh, bos Jember, ah. Lain. Ada itu sing ling Jember, bodoh. Lain. Yang. Cang nak ngelah silsil ngelah memori aja Pak Jember tawangi. Oh, ngelah memori aja Pak Jember. Oh, sing tawangi, sing tawangi aku berani. Eh, ujang tawangi aku lan genep belum. Ini 200 ini genep. Ya. Eh, jadi orang-orang ini kita kurang ke jamak bonanya. Ujang saja, Mbak, ah. Iya, orang-orang begitu, ada orang itu ini. Ah, jan, sampai mana kemudian? Lain? Yang. Cak kemudian ini apa siap? Suba. Lén, ya, kau nak baca dia. Tepuk tangan ibu-ibu sareng sami nggih. Nah, adéng, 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 majalan, adéng. Ya, nak lo, adéng, adéng, benyek. Eh, mana cara nyai majalan? Nggih. Sajan ya, nak lo, nak majalan. Nggih. Namun aturan. Namun aturan. Kita bacain. pang selisir. Tolih jadi, tolih jadi jalan, jalan, tolih jalan. Inilah Miss Universe 2023. Atas nama I Wayan Agus Sulendra. Dija ngaturang ayah? Di Peguyangan. Dija ngaturang ayah né? Di Peguyangan. Gumi apa né? Gumi seni tawang nyé, kawan penabuh tolih nak gamel apa tagihnya, tagih. Bapang, bapang selisir. Tau jelema né, né. Gara-gara tujuan sahabat ini nih. Sampai pengahnya dadi jelema. Sing ja kéto nak orang benar né. Oh, ini Putri Indonesia 2023 yang cantik jelita. Kemudian ada KTP sama ini nih. Kan ada yang di rumah, jadi ada yang luar kan kondén. Kondén berangkat mana? I Wayan Agus Sulendra kan macam mana? Orang ada KTP malu. Ah, malu ké. Orang Sulendra ulah ada, ada. Ah, nggak boleh. Ulang, nah, nah, malu. Ulang, ulang, ulang. Oh. Nah, ulang, ada lo. Ah. Nah, ada lo, ada lo. Ah, dah. Ulang, cepat. Ah, sing cepat, sing, ah. Apa ada nih? Oh, cepat, sing. Apa ada nih? Elel. Sayang. Beb, beb, beb. Rai. Ada yang boleh. Rai. Ya. Duduk kok bagus kayaknya maksudnya. Ada yang boleh. Nih, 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 nih. Ketawang tuh. Eh, mara muni jelema nénén lemura ya. Dija muruk ngigel? Muruk ngigel, muruk megambel. Né ba muruk ngigel di lenyar, né, né di lenyar. Angkatan né, di lenyar, di lenyar. Di lenyar nyarno, nyarno. Menulit. Né, né, né. Eh, balé banjar, sayang. Nah, nah tuh bapak enggal di lenyar. Ah, jan. Banjar Praupan. Praupan, anak Praupan. Nah, Praupan. Nak mula Praupan ada anu sing pegat ada munyi itu Praup. Ya, nah, nah, ayo, awi ya. Rai, ayo, nah. Ulang, ulang. Udah ada KTP, udah ada KTP. Ulang, nah, nah. Malu sama Agus. Sing, sing orang ada dulu. Ulang. Rai, Rai lihat nah pandangan. Beb, para pandang begini jadi ngigel. Ada kelangsang. Iya, iya. Kan mula kéné nak bergaya daripada cerongi kéné jalan. Yé, yang kéné kan nak lo. Yang kéné kan lihat nih, biar. Kaya bé. Eh, oh, lihat tuh. Main ké. Ada nih, anu nih, ada nih jepit. Oh, jepit. Makanya orang canggih. Kita keluar kita mah. Lo nelpon nih. Engkén. Jalan tuh ngelot, ngelot, ngelot. Nah, mula kita di Peguyangan lah, gumi. Ayo, ayo, ayo. Engkén, ayo nih, Bapak Risir. Sayang, kok di sini ganteng? Remo. Derai. Engkén. Eh, né penabuh cang taun dodol aja beli Jember. Neken. Né beli Jember aja, ya, ya, Gus, tuh. Bener. Tuh, bapak tukang suling di jalan kona beli tuh. Né, né, né. Tuh, Bang. Jelas kan dia beli kata mana. Udah pasang jelas bakatnya nah. Beli sing ten repot. Tadi gitu. Bahagia terus. Di bahagia ada anak. Sorry, kugio. Derai. Engkén. Ah. Nyén tuh, nyén orang nyén bisa. Penabuh cang. Oh, penabuh. Oh. Orang di mitra, oke. Alah, mitra jenaknya. Ketawang dini di Ya, enggak, sayang. Yang bener nanti nyentengnya oke. Ayo, selisir, selisir. Selisir. Siap. Inilah Miss Universe 2023 yang sudah tidak asing lagi dan menjuarai bedak terfavorit di seluruh dunia. Pernah membintangi produk kecantikan bedak kutu anjing. Oke. Nah, sing ada ani luwih pendek sama di dini. Iya. Kan produk. Eh, sat mako guming sangat dini tawang nyi, mara tamat cang kokad dini bedan itu cang muruk. Dini di Banjar Pondok nawang nyi. Nyén oh, ya, kos nomor mone, tata aja dandang itu. Oh, gitu. Kan apa tawang nyi tentang. Ada orang gitu, nah, akhirnya kan bintang film pernah membintangi produk kecantikan bedak kutu anjing, kan gitu. Nggak mau. Mungkin. Bedak Lalulip. Ladulip. Lalulip. Inilah Miss 2023 atas nama, ini ada nih. Ada nih luhnya. Hah? Ada luh. Ini orang Suwendro. Buin kumis jempé tatoné. Ah, dirimu itu ya, tak saya di sana tak cium ya. Ingat masa lalu diberikan mukul biu dah. Kemana? Di sebelum umah beli dauh tatoné, ingat beli tatoné. Waktu beli ujang tatoné di tek biu. Ah, yang ngencah kan tuh. Hah? Yang ngencah. Ngencah, bawa bujang ada nicang. Eh, maaf. Weh, maaf. Bang, gitu-gitu maaf, tadi sepi-sepi nyak, yo. Ayo. Lanjut. Bin, lanjut. Lanjut. Dua rabrak tuh anjingnya. Nah. Inilah. Jalan, boleh jalan, jalan. Wajah cantik. Jalan menelusuri tepian pantai. Inilah Miss 2023. Tepuk tangan yang meriah buat semuanya. Di tahun 2001, gagal menjadi Miss Universe karena jenis kelamin tak menentu. Engkén. Kan dia masuk Miss 2000. Nyuli jo sang takon. Lucu mah. Oh, kadén sang nyuli WC ya. Saja jangan begitu caranya, Rai. Eh, engkén. Kelaminnya nggak menentunya, orang kelamin cang sing menentunya, sing nawang, kan? Engkén. Ijo cang operasi, cang bo oplas. Wih, bo oplas. Hehe, jangan salah, jangan salah, jangan salah. Oh, kéné nak bo oplas. Hehe, kamu nggak tahu ya? Engkén. Kamu tuh kurang kudet. Apa kudet? Kurang update. Oh, kurang update. Oh, bo berarti bo oplas nih, bo oplas. Wah. Oh, berarti oplas. Wah. Oh. Bo matingkang. Oh. Bo matingkang. Udah ditingkang. Oh, gitu. Udah diangkat, nah. Hah? Bo angkat. Tuh, bo angkat. Jani yang nganten sing nyak mamanaan. Adi sing mamanaan? Iya, kayaknya mamanaan. Maksudnya? Iya. Sing ngidang mana ampun. Adi sing ngidang mamanaan, yang mana sing ngidang mamanaan? Ampun, sami yang ngalih kurenan sampun ngalih niki ten nyak mamanaan. Napi mawinan kénten? Adi sing nyak mamanaan, kénten maksudnya matur gitu. Bekung. Nyora bekung? Hah, bekung. Bekung engkén. Sing dadi mamanaan. Terus? Barang lén. Barang lén, blog nih. Engkén. Tuh, kan nak beli jembar juang. Oh, beli jembar. Ini kan yang mantunya. Bisa bapak nih, alih mantunya. Aduh, Rai, pegedak lambang. Ini kan masalah. Nah, masalah, masalah, nah, itu nih. Oh, ini fashion. Kemudian nih, kayak yang ini kancotnya. Denya. Nah, sing tadi kenal. Sing. Ya? Sing. Adi sing. Lus. Lenteng je kancut wada di wang jero kéngkén ya koné. Benar kan, iya kan belus. Lapor cang nasni ini nah, ada ratu sesunan ini nah. Engkén. Aja. Engkén bening lapor engkén. Pak mangkunya mana, Rai? Ini ya mangku. Eh, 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 sik. Ini dulu ada, ini dulu ada. Pak mangku. Nang ya, Swastiastu. Aja. Rai. Engkén. Ada ampunan. Enggak. Enggak, enggak berani. Eh, coba lihat. Nah, sing, sing, ngoyong. Menang ampunan. Kan. Nih, aduh alih, cang. Apaan? Yang jari tengahnya ini loh. Suksma kok. Suksma kok. Rai. Batu akik. Ini batu akik. Ini batu akik. Tuh cenik batu akik nih ya. Ini batu akik nih. Busan kena timpuk. Sugra tiang, Swastiastu jero mangku. Engkén. Kan wénten kayuna ngada, kénten istri kedua. Dengan senang hati, gék siap kok. Mana Bu Mangku? Mana Bu Mangkunya? Budal, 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 budal. Swastiastu, Mangku Istri. Nggih, perkenalkan tiang menadunya. Niki sampun dilibahkan ke tiang. Nggih, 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 rahajeng. Mana tangannya, jero mangku? Jelas, uliangan daripada di polisi, jangan apa nih? Jero dengan main-main, kan? Ah, aku jangan gitu. Nggih, niki benehan. Ah, kan? Wah, menang. Sing jejeng, sing ada gitu. Jangan digituin lagi. Loh. Nggak boleh. Orang nggak dikasih gitu-gituan sama bapak. Bé. Sing jejeng ada tuh. Nggih. Stroke. Ini milu, mana tanya tangan. Ah, jangan, ya, sing tadi gitu. Jijik. Jijik. Jijik, gitu. Iya, nggak boleh gitu. Ah, ampura aja, Mangku. Ikan, Bil. Lanjut, ya. Lanjut. Tiang. Sinambi ngalap sekar. Tangi jero, tangi. Oh, tan kayun. Napi nika jero mangku? Inggih. Ngoyong gék, ngoyong gék, remati ngentah. Nak malingsir no kéto. Nya orang lingsir. Yé. Kuda, kuda. Yang itu. Yang gini-ginilah santapan gua. Beh, santapan memang mé guling. Sugar daddy. Ini macam tawang nih. Eh, dasar ilmu kurang update nih. Oh, berarti demen nih kéné-kéné. Maksudnya? Men, nih kéné-kéné orang demen. Yé. Kalau nggak ada beliau, nya orang ngabenan énggal-énggal nyaman nya. Kalau ngaben? Kremasi nyén madué. Raga ni madué. Boy tawang. Kalau mai, ini kalau mai. Ah. Kalau mai. Nyén. Nyi. Sing. Dah jauran nyi kemai. Pandai daftar. Cang sing nawang jalan nyi nak malonan. Dan kamu sing nawang masih. Meni ada bagu kemu, lancang ata giring daftar malu gitu. Jaga daftaran nyi. Mani tangan bunga sekah gitu. Arasan kan pang mama, pangenah kan kéné nyi jeneng nya. Apa nih ngenah? Mangkana ni ngatur ngayah, pang demen ati ngatur ayah. Awak jegég kéné, dia mudah-mudah ada praga, malah bin kebiasaan, biasanya setali, limang tali, Bang. Iya, iya, limang tali. Cara limang tali? Mang kuda. Yé, maaf. Nyak, nyak, ada tunang kita. Yang mana? Yang tadi ben ngalih tunangan. Kita sing ngalih hari truna. Dong ngalih kita, itu demit. Maksudnya? Mau bekal pis euro ku katih. Ajak belanja jo, ajak melali ke pantai, yang jagung bakar, lumpiang, yang kita pasang sing, yang cara jero mangku kan lén. Engkén. Ajak ke mall. Oh. Ija? Makan ke mall. Ke mall? Ke mall. Saya keto cara menyampaikan. Engkén. Ke mall. Bas 50. Bungut teh makeledan. Oh, bas 50 bungut. Nah, ke mall, ke mall. Ija naik, ija naik ke MBG, MBG ija. Ke mall. Oh, ada saya menek ke mall. Oh. Masih bisa orang gitu. Artinya yang tua-tua, yang lingsir-lingsir ajak melali kan, bo yakin bo warak basang. Jelas, boleh nak emas tuh mungkin tuh. Emas itu tuh. Oh, macam-macam ini ngatak untun tadi. Tadi gitu balik, Cak. Tuh, mana gitu balik. Macam nih. Sangkani gitu balik. Jadi yang nyuang nih gitu-gitu, umpamanya ada tuan yang kebiasaan, nyak masih ini gitu. Dobel manu kupat. Tadi dobel? Yé. Maksud dobel kéngkén? Yé, jero mangku tiang mani bajang jegég, masakapan bé nganten boya ramé nyamo teko ngabas ngabo kopi. Ah, ngabas ngabo kopi. Ah, kan sun masakapan. Nah, kira-kira ada bina bulan. Bina bulan? Bin man bas. Adi bin man bulan, man bas. Mas Patus. Mas Patus. Tuh kan mati ya kan? Wéh. Aja nong ya. Nah, ingat yang itu kan belum sini ya, no. Aja. Nah, jadi ngatur ayah. Heeh. Oh, ngigel. Ngigel, ngigel oleksan ya. Bo, itu tambah nih pesan. Di sini so. Adi sih. Punya lu ngigel nih. Nyén. Udah nyi guru tari di Nyén orang guru tari. Ah, cara ajong kan. Nah, berangkat. Coba ngigel lagi. Sebelah yang penabuh sinampura. Coba oleknya dagingin ewernya. Serueng gitu. Ewer. Treng gitu. Tuh, semua. Ya cara Gianyar ewer ada anu olek. Oke. Lela, lela, lela. Apa? Tuh, sing ada anu ewer olek. Oh, gitu. Olek kalem. Oh, penabuh nah. Nah, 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 treng bibih gitu nah. Siap, siap. Dek gambarnya treng, bibih treng. Siap. Nano ne, none, none, nona, none. Siap. Kan nyak ada serueng, banyak serueng. Boleh tuh, boleh. Awas kamu tukang kendang ya. Jahat kali kamu ya. Oh, di mana sih? Gininya gek sama kamu. Engken. Licin ngerana oto tuh. Fungsi deh. Dah si siram-siram. Eh, dia sasar, dia sasar. Paingat. Kremasi ini mana? Nih, nih, lagi kremasi baru di mana? Ini kremasi. Semua nama ngasan John. Alah, nih. Ah, dirimu. Alah, jani udah kini ngomong, ngomong. Di sepi bang, olol ya. Pasar mau dimai playboy. Apa? Terus yang suka mempermainkan cewek apa namanya? Playboy. Aduh. Playboy. Ayo, ayo, ayo. Ayo, gamelan angon beli serueng. Bos, Kang Suling. Bos di kerobok. Awi ya. Engken kabar ya. Tadi sih nak ngadu-ngadu. Ini kan oleh, San. Enggak, begitu. Ah, kita sih, Pak. Ani komplit. Nah, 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 jeng, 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 jeng. Oh, udah ngawal. Ini komplit, ini komplit, komplit, komplit. Yap. Apa yang kepesun? Siap. jit tuh. Mancang. Oh, asam urat. Ampura tiang jero mangku. Mekelecot. Enggak asam urat jero mangku, enggak asam urat. Tan, Bu. Tan keseleo. Takut. Nya orang cakep. Alah, betawang cang awak pasti awak pamani man bin po. Ah, awak cenik kéto sadar, Gus. Yan mogé sing kéngkén. Cingakné raga awak tanen mabulu, eh. Nyit, adi tawang sing mabulu? Kumis sing mabulu, tau. Tuh, malah iya tukang jago apa, beli jembré, tuh. Beli jembré. Iya, ya, Ding. Eh, eh, sing dadi nek. Lagi ngerawa kasih tiang rat. Adi aja nu agop. Eh. Cocok sing kalau lek. Dia ngoyong orang kau deket bangkiang. Ikut yang negaku. Malu kok sama mangku istri. Jadi peteng ini. Ay, monyel nih, ran tiba. Eh, kita tidak lo harus kita perlu pengorbanan, banyak jejak, banyak anggun ngenah. Ini terus jalan, oh, jepit di tengah nih, jepit, jepit, jepit. Oh, bukan lu jepit, San? Suka, nyanyi tuh. Makanya makin kata orang ayah ngigel, tegol muncul tekori apa? Kéngkén Gus ngencas sing ngidang menyap. Makanya saudara payas nang ngencas di blog nih. Masa tegol muncul mat nang biang apa? Biang. Muncul. Nang ya. Aduh. Oh, nih. Kan tegol muncul sing biang. Blok. Dong, digol, digol. Cocok sih kalau. Dong, dong, lek. Ngayah. Oh, iya. Joget nah. Joget ngalih pengibing Monas kok menik. Yan ten jero mangku, ten napak pertiwi medal mangkin. Kan turun ten Ida Betara. Alah, alah jero mangku dereng. Oh iya ya. Ten dados jero mangku, ten dados ngibing. Boleh. Sing dadi nak. Boleh waktu di kremasi siapa ngibing? Sing gitu. Enggak. Nak sungkan. Sungkan apa? Kalau bogen ngibing ni lian. Eh, jero mangku benang mantan tiang ngigel. Tiang ni bergerak, eh. Mangku benang mantan pada kemudian. Ayo nah. Yuk, joget, joget. Ayo. Ayo, ayo. Dereng, dereng. Kang alih kursi malu. Kursi, kursi lo. Bén, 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 bén. Main, main, main. Mai, Gus, mai, Gus. Duh, sing maan-maan. Langsung ke Bluetooth nyet. Apa adané? Langsung ke Bluetooth. Apa adané? YouTube. Oh, YouTube. Ayo, Gus. Ayo. Bén ajak Monas. Goyang, goyang, goyang. Jangan apa, jangan apa, belum apa, apa. Ada jepit. Pemimpin, oh, pemimpin. Nang oyong, jangan apa, malu hilang, belau, belum, hilang. Dari mana saya? Dari mana? Eh, né jang, mau né? Apa né jang ini? Eh, dah jujuk né, dah jujuk né, jujuk. Jang, jang, dah kenal ini tuh. Jang, jang, jang. Dari mana, ganteng? Dari sana mana? Lijau, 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 lijau. Oh, dari rumah. Lijau, lijau. Kelas kuda SMP. Oh, kelas 6 SD. Kok bisa ngibing? Nah, mau kayak ngajarin. Nah, sing. Ya. Gamel, gamel, gamel. Tepuk tangan buat adiknya. Yuk. Yuk. Eh, kesiap, kesiap, mana naik? Tepuk tangan buat adik gantengnya. Sing pok, sing pok, main. Main, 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 main. Oh, gambalin. Mungkin. Ini tadi nyogét, eh. Kenyal, cang. Sing nyogét-nyogét gitu. Iya, no. Bensik, ke bensik, bensik. Dan dua cepok menit ya. Nah, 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 nah. Ayo, banjar ngibing ya, banjar pondok. Udah mulai. Lompat, ayo. Wah. Stop, stop. Stop. Eh, bayi lagi nyonyo, bayi, bayi. Bayi gondrong, bayi gondrong. Wah, ulang. Karuan jam 11 né, Ratu. Éngkén. Bangun, bangun. Gelis taman lalu dia kena. Gelis borong. Oh. Ini tuh. Ayo, ayo, ayo. Bangun, bangun. Dengerin, oh, dengerin, eh. Ya. Enggak. Nih, buang. Maimuh lagi, maimuh. Rebut! Rebut! Hoi, hoi, hoi. Keles, keles, datang, mana dulu? Lalu. Oyong malu, jet ngenah. Awas tuh, nah. Nah, nah, bedah macam nah. Peluang, peluang, peluang. Bah. Aduh, peteng-peteng. Karuan, karuan aja. Aing. Eh, ané itu Bang Nyonyo. Tensin cara nah. Eh, Bang Nyonyo bisa aja mau kecos tidak ngosong gitu. Ngosong. Kok Bang Nyonyo bisa langsung naik, kamu langsung ngosong amat sedang bayar nih. Pasti tinggi tensin itu. Nyonyonya meranin. Masa? Oh, betul. Nyonyo ulian ya nyonyonya. Oh, nih, nih. Asinnya. Nih, nih. Coba nyonyo nih dulu. Nih, nih. Nih gedé nih, no. Bos, maju, Bos. Sing, sing, tolong. Sing ada jemak. Isi sungo. Jemak aja, Gus, jemak, Gus. Ayo, ayo, tebak limonya, tebak limonya. Isi kaum. Nah, yang di dianya nih. Nyari nyelap jana. Nih, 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 nih. Nyelap deh, Gus. Nyelap deh, nyonyon, Bong. Nen, nen. Nyelap deh. Ah. Alah, nih. Ah. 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 Aduh. Adi nih kok, adi nih kolong. Celap. Celap. Ini aja mangku ini. Alah, tawang cang ngalih jéngot. Belum dia mangku jebos. Jero. Monyér, Nyai. Jero. Yes. Apa yes? Nyapir, masih nyapir. Ingat benih. Ada jani né baosang. Nah, sajan-sajan lo, adané raga ngaturang ayah dini jagat Girang, ada né sandang bakal raosang ajak dadua lo. Maring birah nyiwi jani. Adané raga dini ngaturang ayah ngiring dalam anaké lingsir. Ngiring Ida. Sasuhunan. Nah, sajan-sajan buka raos néné lo. Adané raga dini ngiring sesuunan ajak jani makejang dini lo. Rai? Men kénkén. Uling cenik saja Nyai dini ngaturang ayah ajak yang. Dadi raga dadasang sisia sayang ajak dadua saja. Pang sing jani raga kaduken kén Ida Anaké Lingsir, lan mapidabdab jani. Né suba tajeg Sang Hyang Widi Wali. Yané kéto jalan mok jua madabdab. Titiang ngiring pakayunan. Siaga yang ibadah.